El avión atravesaba un cielo despejado cuando, de repente, el sonido de los motores se convirtió en un rugido ensordecedor. Las máscaras de oxígeno cayeron desde el techo y los pasajeros comenzaron a gritar. En cuestión de segundos, la aeronave perdió estabilidad y se precipitó hacia un espeso bosque. El impacto fue brutal, pero algunos lograron sobrevivir. Entre los escombros, un pequeño grupo de pasajeros se levantó lentamente, aturdido y magullado. Estaban en una región remota, sin señales de rescate ni ayuda inmediata. Tomás, un hombre de unos 40 años y padre de 2 hijos, se encargó de organizar a los demás. Debemos mantener la calma y reunir provisiones, dijo con voz firme. Aunque por dentro estaba tan asustado como los demás. Los días pasaron, y aunque al principio lograron cooperar, la escasez de alimentos y las duras condiciones del entorno comenzaron a hacer mella en el grupo. Julia, una joven madre, empezó a perder la paciencia con Alejandro, un empresario acostumbrado a dar órdenes. Esto no es una junta directiva, Alejandro, estamos luchando por nuestra vida, le espetó un día, frustrada por la arrogancia de él. La tensión aumentaba a medida que el hambre se volvía insoportable. Algunos comenzaron a perder la esperanza de ser rescatados. Nadie vendrá por nosotros, estamos completamente solos, decía Marta, una mujer mayor con un rostro endurecido. Las discusiones se volvieron frecuentes, y en más de una ocasión estuvieron a punto de pelear físicamente. Pero en medio de la desesperación, Tomás insistía en mantener la unidad. Si nos dividimos, no sobreviviremos, advertía. Aunque su propia fe empezaba a flaquear. Un día, mientras buscaban desesperadamente una señal de civilización, Alejandro decidió actuar por su cuenta, desobedeciendo las advertencias del grupo. Se adentró solo en la jungla, creyendo que podía encontrar el camino de vuelta. Pero nunca regresó. La pérdida de Alejandro afectó profundamente a los sobrevivientes. Los más débiles físicamente comenzaron a enfermar, y algunos cayeron en la desesperación total. Sin embargo, Tomás y Julia continuaron luchando. Buscaron agua, cazaron pequeños animales y construyeron refugios rudimentarios. A pesar de todo, algo en ellos no quería rendirse. Pasaron semanas, y el grupo se había reducido a solo unos cuantos. Una mañana, mientras el sol apenas se asomaba por el horizonte, escucharon el sonido de un helicóptero en la distancia. La salvación estaba cerca, pero no todos lo vivirían. Marta, demasiado enferma para moverse, miró a Julia con una sonrisa débil. Y dijo, llegamos al final, querida. Ustedes lo lograron. El rescate fue emotivo. Julia y Tomás, abrazados, no podían creer que finalmente fueran a volver a casa. Mientras el helicóptero se alejaba de aquel lugar hostil, ambos miraron hacia abajo. Hacia el lugar donde tantas vidas se habían perdido, y comprendieron que no solo se trataba de sobrevivir al accidente, sino también a las peores partes de uno mismo. En los momentos más oscuros, cuando la supervivencia parece imposible. El verdadero desafío no es solo enfrentarse a los elementos, sino también a los demonios internos que surgen en la desesperación. Solo quienes mantienen su humanidad intacta logran encontrar el camino de regreso.